Ya falukha ami fefu wa'ebua dödö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, ba fa'omasi Lowalangi Ama, ba fa'awösa Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Ira ama ina ni'omasi'ö ba Keriso Yesu, da tabaso khöda daroma li Lowalangi ba zi ma'ökhö andre, ba ngaluo wemaoso Yesu Keriso, tebaso ia moroi ba sura Luka faza 24, ngawua si 1 irugi si 12. Imane nösi taroma li Lowalangi khöda. Ba me luo Migu, ba möi ira ba lewatö ahulö sibai. La'ohe zamuhua andrö ni'asiwaira. Ba la'ila no mufagaölö gowe andrö, no aheta ba lewatö. Ba me möi ira bakha, ba lö lasöndra mboto Yesu So'aya. Ba me la'abusi tödö da'ö, ba hiza, niha darua, no so ba ngaira, no mobaru safusi si haga. Ba me ata'u ira, ba me lafatugu ira ba lamane khöra, "Hadia wa mi'alui zauri ba zi mate? Lö ya'ia ba da'e, noa samoso ia. Mitörö-törö dödömi niŵa'önia khömi, me so ia ba Galilea na, me itörö linia Nono Niha andrö, wa lö tola lö'ö tebe'e ia ba danga niha si so horö, awö wa niforöfa ia, awö wemaosonia, na no irugi tölu ngaluo." Ba itörö dödöra niŵa'önia andrö. Ba lafuli ira laröi lewatö, la'ombakha'ö da'ö fefu ba zi 11 andrö, ba ba tanö bö'ö fefu. Ira Maria banua Magadala andrö, ira ba Yohane ba Maria, ina Yakobo, ba awöra andrö, la'ombakha'ö da'ö ba zinenge andrö. Ba ba dödöra, ba hulö waya niŵa'öra andrö, ba lö faduhu dödöra khöra. Ba maoso Wetero isaŵa lewatö fagohi, ba ifaundrö ia, ba i'ila lembe muko andrö, no so tou, ha da'ö, ba ifuli ia khöra, ahöli-höli dödönia da'ö. Irugi da'ö fombaso daroma li Lowalangi, mangandrö ita. He Yehowa Lowalangima si so ba zorugoyama, mu'ao ndra'aga tanö fönau ba zi mane inötö andre, ba wangandrö saohagölö ba wa'ebua dödöu khöma irugi ba zi ma'ökhö andre Yehowa. Lö si faröi ndra'ugö khöma, irege no tola öfakhamö'ö khöma ginötö ngaluo wemaosomö moroi ba ngai zi mate, ba fa'omuso dödö da'ö khöma ma'afefu, dozi samati ba döimö andrö Yesu. Ba mi'iro manö ba ginötö iada'e So'aya no mabaso daroma limö. Ba omasiga Yehowa Lowalangi, ya'ugö zi fao awöma, ba wame'e khöma wa'abölö awö wa'aboto ba dödö moroi ba wa'abölö Geheha Ni'amoni'ö. Irege sindruhu daroma li Lowalangi si no mabaso, tobali göi ura khöma ya'aga dozi samondrongo, tobali hohohu ba wa'aurima zamösana, ba sangarao wamatima ba khöu. Ya'e ginötö ni'oguna'öma andre Yehowa, ba wamondrongo taroma limö andre, matou'ö manö ba danau, ba döi Yesu Keriso mangandröga. Yaduhu. U'owai ita fefu ira ama ina ni'omasi'ö ba Keriso Yesu. Shalom. Ira ama ina ni'omasi'ö ba Keriso Yesu, aboto sibai ba dödöda, ba ba zi ma'ökhö andre, ngaluo wanörö tödö femaoso Yesu. Ba aboto ba dödöda femaoso Yesu andrö ira ama ira ina ni'omasi'ö ba Keriso, no tobali göi femönada ya'ita dozi samati khönia. Ba sindruhu, ba wemaoso Yesu andre, tobali göi famomuso dödö ba dozi niha samati irugi ba zi ma'ökhö andre. Heŵa'ae ba ngawalö gabula dödö so ginötö iada'e khöda ba gulidanö, mendrua manö khöda ba Indonesia. Fa'abu dödö zi falukha ita. Ba ena'ö sindruhu ba ginötö wemaosonia andre lö taya wa'omuso dödöda zamösana ba ngawalö zalua ba gulidanö andre. Ba ira ama ina ni'omasi'ö ba Keriso ba wemaoso Yesu andre göi ba moguna aboto ba dödöda, hadia zi tobali lua-lua wemöna Keriso ba wa'aurida. Mendrua manö ira ama ira ina, moguna göi ta'ila ba wa'aurida zamösana, hadia zi tobali göi tara ba wa'aurida wa sindruhu-ndruhu no möna ita fao ba wemöna ba wemaoso Yesu Keriso moroi ba wangai zinadi. So tölu faosatö zabölö moguna khöda ira ama ira ina, molo'ö ba daroma li Lowalangi si no tabaso mege. Si oföna sibai, ya'ia da'ö, i'otarai ngawua si sara irugi ngawua si tölu, i'ombakha'ö khöda ba da'ö, bahwa femaoso Yesu andre, ba tefa'ele'ö khöda wa Lowalangi andrö si lö ambö fa'abölö. Dozi niha ba gulidanö andre a'oi falukha ira wa'amate. Ba lö hadöi maoso ira si mane Yesu Keriso. Andrö ha Yesu Keriso si no mate ba gulidanö andre ba ifuli maoso moroi ba ngai zi mate. Bahkan, me no maoso Ia, ba möi Ia göi ba zorugo. Ira ama ira ina ni'omasi'ö ba Keriso, hana wa tola alua da'ö, börö me Ya'ia no Lowalangi samösa. Ba ha fa'abölö Lowalangi zi tola mamalua da'ö fefu. Andrö sindruhundruhu ba wafemaoso Yesu andre, ba wama'ele'ö khöda dozi samati khö-Nia, bahwa Lowalangi si lö ambö fa'abölö. Tatu me lö ambö fa'abölö Lowalangi, ba wanusugi Yesu moroi ba ngai zi mate, si manö göi salua ba wa'auri dozi samati khö-Nia, lö ambö fa'abölö Lowalangi ba wa'aurida zamösana. Andrö böi abu dödöda ira ama ira ina. Heŵa'ae ba daroma li Lowalangi nibasoda andre mege. Hewisa ira ndra alawe zi möi ba luo migu andrö ba lewatö, ahulö sibai, la'ohe somuhua andrö. So khöra wa'abu dödö me la'ila, bahwa gowe andrö no aheta ba lewatö, ba la'ila ba da'ö hadöi boto Yesu. So khöra fa'abu dödö. Irege ira ama ira ina, si manö göi sasese alua ba wa'auri dozi samati. Na hadia ni'önadöna dödöra lö alua khöra, hadia nikhamö-khamö dödöra lö alua ba wa'aurida. Apa yang dicita-citakan tidak terjadi. Ira ama ira ina, tobali famahuhu wamati. Tobali fa'abu dödö. Ba hiza ifasugi ba dödöda. Ena'ö sindruhundruhu aboto ba dödöda no möna Yesu. No I'awani wa'amate andrö, no maoso Ia moroi ba ngai zi mate. Wa sindruhu göi fa'abölö Lowalangi andrö, alua ba wa'aurida zamösana. Na so gabula dödöda, na so zi tobali gera'erada, sedöna tafalua ba wa'aurida zamösana, no ambö wa'abölöda ena'ö. Da tasao'ö föna Lowalangi. Da ta'andrö khö-Nia. Da sindruhundruhu tafati ba döi-Nia andrö ba döi Yesu Keriso. Fa'abölö Lowalangi alua ba wa'aurida. Termasuk ba zalua andre si tehöngö khöda ba gulidanö, he ba Indonesia. Faduhu dödöda wa'abölö Lowalangi iforoma'ö khöda. Tasuno Zo'aya, irugi ma'ökhö andre ua. Lö hadöi teturia khöda ba danö niha andre, no göna ita fökhö Covid andre. Ba manötöna ita fa'abölö Lowalangi si lö tebulö andrö, zo'a'agö ya'ita ena'ö lö alua khöda, he ba pribadida, ba he ba keluargada, ba he ita sambua jemaat ba Distrik Tölu Leningrad GNKP Indonesia. Andrö ira ama ira ina, böi abu'u ita. Heŵa'ae oya tabalö zahölöhölö dödöda, ameta'uada ba gulidanö andre. Törö tödö, fa'abölö Lowalangi andrö lö ambö fa'abölönia. He ba zorugo, ba he ba gulidanö. Si dua ira ama ira ina ni'omasi'ö ba Keriso Yesu, iŵa'ö khöda ba daroma li Lowalangi andre, ya'ia i'otarai ngawua si öfa irugi ngawua si walu. Femaoso Yesu andrö tefaduhu'ö wa no alua wa'usa li Lowalangi. Töra-töra ba ngawua si walu, me no ifasugi ba dödöra darua sobaru sola'ala'a si takile sohala andrö. Ba itörö tödöra hadia niŵa'ö Yesu andrö me fao ira khöra. Ba wa sindruhundruhu, femaoso Yesu andrö no alua, börö no wa'usa li Lowalangi. Fatua lö maoso Yesu moroi ba ngai zi mate, lö alua nakhania da'ö, no oföna ifadaridari'ö ba wanguma'ö khö banua-Nia ba ndraono nifahaö-Nia. Irege tenga satu kebohongan turia andre. Sindruhundruhu no alua, no i'ombakha'ö, fatua lö alua, ba no göi alua ia. Hadia gohitö dödö ba da'ö ira ama ira ina ni'omasi'ö Keriso? Ya'ita falua ba wa'auridosi samati ba sanötöna khö Yesu Keriso. Ira ama ina ni'omasi'ö Keriso, itaria me no olifu ita daroma li Lowalangi. Irege abö tafalösi tödö, na so ita ba gabula dödö, no aombö-aombö dödöda. Ba hiza ifasui khöda, bahwa daroma li Lowalangi lö tebulö, hadia ia zi no iŵa'ö ba ifalua. Si manö göi ba wa'aurida. Na so khöda wa'aro dödö ba li Lowalangi andrö, ba wa'usa li Lowalangi andrö, ha sabalö alua khöda. Omusoi'ö dödöu ndra ama ira ina, me Lowalangi nisuno ba nifolakhömida, Lowalangi si lö irai tebulö ba wa'usa li. Safuria si tölu ira ama ira ina, ba ngawua si 9 irugi si 12. Femaoso Yesu, te'o'ou ita ba wanuriaigö Turia Somuso Dödö. Hadia zalua ira ama ira ina? Me no la'ila ndra alawe zi möi me ngaluo Migu andrö, ba no fahuhuo khöra si darua andrö, nifaluara responra, lalao mangawuli, ba ladunö-dunö da'ö hadia ia nirongora ba ni'ilara, ba ndraono nifahaö Yesu si 11 ba he ba tanö bö'önia. Ira ama ira ina ni'omasi'ö Keriso, terou dödöra, ba te'o'ou dödöra, ba wanuriaigö turia wemaoso Yesu. Ma'ökhö andre göi, i'ombakha'ö khöda, hadia femaoso Yesu nitödötödö ba zi ma'ökhö andre, no terou dödöda ba te'o'ou wa'aurida, ba wanuriaigö turia fa'omuso dödö andrö ba niha bö'ö. Mahakhöda manö moguna ia. Andrö ira ama ira ina, tasindruhundruhu ta'angerönusi ba wa'aurida göi, bahwa femaoso Yesu moroi ba wa'amate, folohi wemöna, femöna ba wa'aurida secara pribadi, he ba keluargada, ba he göi ba jemaat, ba töra-töra ba niha sato. Ena'ö ta'oguna'ö ginötö iada'e, memang ginötö iada'e ginötö sada'u-da'u ita, tapi lö tobali halangan khöda. Ba wanuriaigö fa'omuso dödö, turia Lowalangi si no möna ba wo'alani wa'amate. Da tahalö halöŵöda, gasa-gasa nitehegö Lowalangi khöda ira ama ira ina, wa sindruhu no tafalua göi hadia ni'o'ou daroma li Lowalangi ba wa'aurida zamösana. Andrö ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö Keriso. Ba zi ma'ökhö andrö, ya sindruhu daroma li Lowalangi si no tafondrondrongo, tobali nifangaro dödöda, ba mohalöŵö ita göi, mohalöŵö wamatida, ba wangaro'ö ya'ita, ba wolo'ö somasi Zo'aya, ya'ita Yesu Keriso. Ya itolo ita Lowalangi ba Geheha ni'amoni'ö andrö. Iada'e, nitanö ba dödö khöda, tehalö moroi ba Zefania faza 3 ngawua si 15b. Imane khöda, "Na so ba khömi razo ndraono Gizera'eli andrö, Yehowa lö sa'ae itörö ndra'ugö si lö sökhi." Iada'e mangandrö ita. Saohagölö Yehowa Lowalangima, taroma limö si no mafondrondrongo ba zi mane inötö andre. Omuso dödöma Yehowa, no öfuli öfasugi ba dödöma, wemaoso moroi ba ngai zi mate, ba wo'alani fefu ngawalö gabula dödö he fa'amate andrö, ba tobali femöna ba wa'aurima ya'aga dozi samati khöu. Andrö ma'andrö saohagölö Ama, no fasugi ba dödöma taroma limö andre, ba no tobali urakhama. Ya'e ndra'aga Yehowa, be khöma wa'abölö wa'atuatua si otarai Geheha Ni'amoni'ö. Ena'ö sindruhundruhu tola ma'o'ö mafalua daroma limö si no tefa'aö khöma ba zi ma'ökhö andre. Ba ena'ö sindruhundruhu tesuno döi Lowalangi ba wa'aurima ba wamalua taroma limö. Mangandrö ndra'aga sala fefu ba nono Keriso ba fuöso so ira Yehowa, aro'ö ira ba wamati ba khöu, ba ena'ö owuawua'ö dödöra tanö fönau Yehowa, ba ena'ö sindruhundruhu la'oguna'ö ginötö si no ötehegö khöra, ba wanuriaigö turia wa'omuso dödö andrö si no fa'ema ba wa'aurima zamösana. Ba ena'ö sindruhundruhu göi Lowalangi mangawalö zalua ba gulidanö andre, ba lö tobali fangiwa dödö khöma da'ö, ena'ö sindruhundruhu matendrogö ndra'aga khöu, ba manötöna ndra'aga khöu Yesu Keriso, ya'ugö zo'agö ndra'aga moroi ba wa'atekiko, ba ya'ugö manö sangorifi ndra'aga. Saohagölö Lowalangima, ba döi Yesu Keriso no mangandröga. Yaduhu.